Namaste Yogis, bienvenidos a una nueva práctica. Hoy os traigo una clase donde vamos a trabajar extensiones de columna. Extensiones cuyo objetivo es abrir el corazón. Vamos a abrir y soltar tensiones y bloqueos que podamos tener en el pecho al tiempo que vamos a estirar lo que son pectorales para profundizar esa apertura. Una apertura que nos va a favorecer una respiración más profunda, respiración que vamos a trabajar, respiración Ujjayi y respiración abdominal, para ser más consciente de ellas a lo largo de la práctica. Junto con las extensiones de columna, ¿vale? Que vamos a hacer Shalabhasana, Urdhva Dhanurasana, todo para abrir el corazón, y vamos a pasar también por cobras y perros cabeza arriba. Te voy a invitar a que no pases corriendo por esas posturas, sino que vayas muy consciente en esa apertura y trates no solo de abrir el corazón, sino que también estirar el cuello. Vamos a intentar ir hacia atrás sin cerrar muchísimo el cuello atrás, sino que buscamos estirar, alargar y abrir, porque el objetivo es estirar los músculos que están debajo de lo que es el macetero, ¿vale? Esos músculos a veces se tensan al tiempo que se puede tensar mandíbula. Entonces, cuando hagamos ese gesto de abrir, vamos a estirar cuello y vamos a abrir también la boca para relajar la mandíbula. Quienes sufren de bruxismo les va a ayudar mucho porque relaja bastante, y si lo hacemos repetidamente en la práctica, que va a ser el objetivo, nos va a ayudar a soltar y a relajar. Y una cosa importante, toda esta zona, mandíbula, garganta, cuello, si la tenemos relajada nos va a ayudar mucho también a entrar en aperturas de cadera. Hay un vínculo importante en estos dos puntos, mandíbula, garganta, zona pélvica y caderas, donde cuando una de ellas está más relajada, la otra entra más fácil en ese momento de soltar, de distender y de relajar. Así que vamos a trabajar con esos puntos para ayudar a abrir, buscando libertad, buscando una respiración profunda y llegar así a un Savasana muy gustoso. Pero en el camino de esta práctica vamos a llegar a una postura objetivo que a mí me gusta mucho y bueno, que requiere también su desafío, que es Natarayasana, el bailarín. Así que esa postura requiere equilibrio sobre una pierna y también una apertura de pecho interesante. Y como siempre te voy a dar opciones para las posturas que vayamos a trabajar y que puedan ser un poco más demandantes, ¿vale? Vamos a necesitar un taco para el inicio de la práctica, para abrir ese corazón de manera delicada, paulatina y con mucha suavidad. Así que comenzamos. Vamos a coger el taco, ¿vale? Vamos a colocarlo de esta manera, ¿vale? No, digamos, horizontal, sino que vertical, y vamos a tumbarnos sobre el taco. Importante cuando nos tumbemos que los hombros vayan por detrás del taco o por encima, dependiendo cómo lo quieras mirar, pero lo importante es que el taco no esté ni en la zona lumbar ni en el cuello arriba, los hombros por encima, ¿vale? Entonces nos tumbamos, ¿vale? Sentimos digamos el centro de la espalda sobre el taco, los hombros por encima, ¿vale? Yo lo necesito poner un poquito más arriba. Puedes buscar a lo mejor el tema de donde abrochas el sujetador, que quede por ahí, ¿vale? Y dejar que los hombros caigan. ¿Qué vamos a notar en este sentido, en esta postura? Una apertura bien generosa en lo que es todo el pecho, ¿vale? Incluso costillas. Te voy a invitar a que flexiones las rodillas, si te sientes cómodo, y los pies a lo ancho del mat, luego juntes las rodillas en el centro. Si esto fuera incómodo para ti, estiras las piernas en el suelo. Vamos a buscar los brazos a los lados. Vamos a respirar profundo. Vamos a buscar una inhalación larga y una exhalación igualmente de larga. Trabajamos con la gravedad para soltar, abrir. Y vamos a relajar la boca, la mandíbula. Puedes respirar, inhalar por la nariz y exhalar por la boca. Que no estén apretados los labios ni los dientes. Y deja que la gravedad te ayude en este soltar, en este abrir. Y nos vamos a quedar aquí unas respiraciones
Mientras dejamos también que la mente se calme, alejamos los pensamientos que nos puedan distraer y disfrutamos de este instante. Suelta el aire por la boca, deja que las costillas se abran. Dos respiraciones más aquí. Muy bien. Lentamente abres los ojos. Vas a juntar tus pies, tus piernas. Te vas a volcar y dejar caer hacia el lado derecho sin levantar nada del tronco ni la cabeza. Te quedas como en posición fetal. Con la mano izquierda quitas el taco hacia afuera y te vuelves a tumbar. Lo importante es no haberte incorporado, ¿vale? Y desde aquí vamos a estirar ahora sí las piernas y dejamos que todo vaya hacia el suelo. 3 respiraciones dejando que el cuerpo se acomode. Relajamos caderas y pies. Y puedes volver a soltar el aire por la boca. Muy bien. Si tenías los ojos cerrados, los vuelves a abrir, flexionamos rodillas y vamos a llevarlas hacia el pecho un instante. Abrázate y masajea hacia un lado y al otro la zona lumbar. Y luego poquito a poco buscamos un bebé feliz. Flexiona las rodillas, busca los deditos gordos o las manos detrás de las rodillas, busca tus opciones. Bien, intenta que el sacro no se levante, que esté en el suelo. Y cierra los ojos. Suelta el aire por la boca y relaja la mandíbula. Permite apertura en tus caderas. Y trabajamos con la respiración abdominal aquí. En el abdomen relajas. Sueltas el aire. Y permites cada vez más apertura en las caderas. Y sientes suavidad también en la boca del estómago, en el plexo solar. Muy bien, una más. Exhalas, abres los ojos. Cierras las piernas, cruzas los tobillos. Quédate un instante aquí y desde aquí busca las manos detrás de las rodillas. Vamos a balancearnos hacia atrás y hacia adelante 3 veces. Siente toda la espalda, busca una sentadita aquí. 1, 2. Y a la tercera te sientas, manos al suelo y con suavidad, perro cabeza abajo. Al llegar a perro, pedaleamos. Buscamos como siempre ese movimiento y relajas. Vas a pedalear un poquito más y luego quedarte. Si puedes llevar los talones al suelo, bien, ¿vale? Si no, busca tu comodidad. Aleja los hombros de las orejas, suelta la cabeza, relaja de nuevo la boca. Y hacemos un sí y un no con la cabeza. Preparando también un poco los músculos de tu cuello y de la garganta. Muy bien. Una respiración más aquí, soltando. Muy bien. Coges aire y al exhalar lleva las rodillas al suelo. Junta los deditos, junta las piernas, vete hacia atrás, caderas a talones, frente al suelo. Nos quedamos en esta postura con los brazos largos. Conectamos con respiración abdominal una vez más, sintiendo el movimiento y el roce del abdomen contra los muslos. 2 respiraciones. Relaja la boca. Muy bien. Poquito a poco traes las manos a los lados de las rodillas. Subes redondito para sentarte sobre los talones. Bien. Cogemos aire aquí. Y al exhalar una torsión hacia el lado derecho. Mano izquierda por fuera del muslo, mano derecha por la cintura detrás. Inhala, crece, exhala, gira hacia atrás. 3 respiraciones. De nuevo, relaja tu boca.
Cierra los ojos o la mirada baja. Muy bien, inhala atrás, exhala, vuelve al centro. Bien, te quedas. Vamos a llevar las manos atrás en copa o cuenco. Vamos a levantar las caderas estirando cuádriceps, dejando que se abra el corazón. Relaja, abre la boca, suelta el aire. Estira bien el cuello. Una más. Vuelve con la barbilla, vuelves a sentarte, coges aire en postura y al exhalar giras en torsión hacia el lado que nos toca, que nos falta. Miramos hacia atrás, respiramos 3. Muy bien, inhala atrás, exhala, vuelves al centro, repetimos ese Ustrasana, ese camello, manos atrás, abre corazón, suelta la cabeza. Y el aire por la boca, 2 respiraciones. Muy bien, vuelves de nuevo, barbilla al pecho, te sientas, buscas 4 apoyos, inhalas, exhalas, perro cabeza abajo, invertida. Pedaleas, te mueves un poquito, sueltas, mueves cabeza, sí, no. Bien, paramos el movimiento. Vamos a llevar el pie derecho atrás y arriba con la inhalación, al exhalar paso adelante, apoyo rodilla, apoyo en peine, elevo Anjaneyasana. Buscamos estirar psoas izquierdo, parte de esa cadera, de esa cavidad pélvica, abrimos de nuevo el pecho, relaja la boca. 3 Ujjayi. Inhala profundo, exhala, lleva las manos al corazón, ¿vale? Estamos como derretidos, recogemos un poquito, seguimos empujando con empeine, abrimos los brazos en cruz y vuelve a dejar que la cadera descienda. Mirada atrás, torsión profunda y trabaja Ujjayi. Muy bien. Inhalando vamos arriba, mirada adelante. Al exhalar, manos al suelo. Inhala corredor, mirada al frente, al exhalar, perro cabeza abajo y oportunidad de nuevo de moverte, de mover tu cabeza, de soltar la boca. Seguimos a lo mejor exhalando 1 o 2 veces por ella. Una más. Bien. Inhala, pie izquierdo arriba. Exhalo, paso adelante. Mismas acciones, apoyo rodilla, apoyo en peine, ahora estiramos el psoas derecho, brazos arriba, quédate 3 Ujjayi, abre el corazón. Muy bien, inhala, exhala, lleva las manitas al centro, vete un poquito atrás, abres brazos en cruz y te derrites nuevamente. Hacemos torsión profunda y trabajamos de nuevo Ujjayi, muy relajado esa boca, ese rostro, 3. Muy bien, inhala, brazos arriba, mirada al frente, exhala, manos al suelo, inhala, subes, corredor, exhala, perro, cabeza abajo, U invertida. Un par de pedaleos, de movimiento y de soltar. Bien. Última soltando por la boca, aquí. Bien. Y en la siguiente caminamos al principio del mat. Al llegar, alargas Ardha Uttanasana, al exhalar, te pliegas, soltando la cabeza, estirando la parte posterior. Repítelo, inhala, exhalas. Bien, subimos redondito, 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 Tadasana. Hombros atrás y abajo, juntamos pies. Vamos a hacer un vinyasa de brazos que nos va a ayudar en esa apertura de corazón, de pecho y rotación de hombro. Juntas, juntos, subimos los brazos inhalando, al exhalar los brazos por detrás, entrelazo. Inhalo, abro corazón, estiro codos y desde ahí una flexión hacia adelante. Buscamos coronilla hacia el suelo, brazos por encima de la cabeza, mantenemos 3, 2, 1. Inhalando, brazos atrás y al suelo. Exhalando, Utkatasana, silla. Pasas por aquí.
Empuja tierra, elevas brazos, te quedas con los brazos arriba. Repetimos, exhalando atrás. Inhalando, abriendo el corazón. Al exhalar, flexión. Suelto. Me quedo 3, cuenta mental. Muy bien. Inhalando, brazos por la cintura hacia abajo. Exhalando, Utkatasana, te quedas. Inhala arriba, última, exhalas. Inhalas, abres. Exhala, flexión. Sueltas. 3 respiraciones. Bien, inhala, exhalando, manos al suelo. Te quedas y buscas Ardha Uttanasana. Al exhalar, vamos atrás, plancha. Todo el cuerpo paralelo. Inhala aquí y al exhalar apoyamos rodillas, pecho y barbilla. Inhala, subimos a una cobra. Recuerda, abre y estira los músculos de la garganta y la boca. Baja la cobra. Estira los brazos atrás, entrelazamos los dedos de las manos, pies en el suelo, empujo con ellos y solo levanto el pecho en medio Shalabhasana. Mirada a la tierra, mantenemos 3. Ujjayi. Inhala profundo, exhala, suelta las manos, bajas el pecho. Inhala acá abajo, exhala, junta piernas, ve a Balasana y haz una contrapostura aquí con la espalda redondita. Aquí respiración abdominal 3. Muy bien. En la siguiente, redondito hacia 4 apoyos. Exhala, perro cabeza abajo, V invertida. Suelta el aire, 2 respiraciones. Mandíbula suelta. Bien. Siguiente inhalación, pie derecho, atrás de arriba. Exhalo, paso adelante. Inhalo, miro en el corredor. Al exhalar, gira hacia el lado izquierdo, pies de Prasarita. Abro generosamente los pies. Pies paralelos y vamos a coger los codos con las manos y vamos a buscar ir hacia un lado, hacia el pie derecho y hacia el pie izquierdo. O a lo mejor las manos dibujan un infinito en el suelo, un 8 tumbado, lo que sea más cómodo para ti. Busca el movimiento de la cadera, del tronco y siente la apertura. Un poquito más, inhala, exhalas. Y vas dirigiéndote hacia el pie derecho para marcar tu corredor. Inhala aquí, exhala, V invertida. 2 respiraciones, suelta la boca, la mandíbula. Muy bien. Inhalando, levanta talones, da un paso atrás con tus pies, redondita espalda, ombligo recogido, plancha. Inhala, exhala, rodillas, pecho, barbilla. Inhala, sube a esa cobra, a lo mejor amplia, y estira de nuevo el cuello, la garganta. Baja la cobra. Estiramos los brazos atrás, entrelaza los dedos de las manos, Shalabhasana completa, inhala, exhala, subimos piernas, pechito. Alargas, mantenemos 3. Bien, inhala, exhala todo al suelo, manos a los lados del pecho, coge aire acá abajo, exhala atrás, Balasana, contrapostura. 3 respiraciones, abdominal. Muy bien, inhalando redondito, 4 apoyos, exhala, V invertida. 2 respiraciones. Muy bien. Inhalamos, pie izquierdo atrás de arriba, exhalo, paso adelante. Inhalo en el corredor, lo marco y al exhalar me meto por el lado derecho para, de nuevo, base de Prasarita. Generosamente abiertas las piernas, los isquiones hacia el cielo. Puedes de nuevo coger los codos o con las manos y vamos a hacer ese 8 tumbado, ese infinito, y siente el movimiento de la cadera, del tronco y déjate llevar. Suelta la cabeza. Fluye. Muy bien.
Poquito a poco te vas dirigiendo hacia el pie izquierdo, marcas el corredor, inhala, exhala, V invertida. Respiramos 2. Suelta la boca. Muy bien. Levantamos de nuevo los talones, un pasito atrás. Este mismo gesto que ya hemos hecho, plancha. Pero aquí a lo mejor bajamos chaturanga, ¿vale? Elige o sigues con 3 puntos de apoyo. Y cuando vayas a perro arriba tu cobra, quédate, estira la garganta, abre la boca. Perro, cabeza abajo, V invertida. Mantén esa suavidad que vamos cultivando en tu respiración. 2 respiraciones aquí. Muy bien. Y en la siguiente inhalación caminas o saltas al principio del mat. Inhala, alarga, Ardha Uttanasana. Exhala, te pliegas, Uttanasana. Brazos en cruz, garganta, pecho, elevas. Al exhalar, Tadasana. Muy bien. Juntas bien las piernas, bien los pies. Vamos a ir a una torsión, ¿vale? Antes pasamos por Utkatasana, silla. Busca tu silla, mantenemos 3 respiraciones, Ujjayi. Empujando la tierra, 2. 1. Inhala profundo, exhala, manos al corazón y la torsión hacia el lado derecho. Recuerda las 2 rodillas niveladas. El codo empuja la rodilla. No me voy abdomen a los muslos. Busco esta palanca y esa torsión profunda. Larga, mantenemos 3. Sonríe, 2. Bien, 1. Poquito a poco miras los pies. Peso al pie derecho, 2 rodillas muy pegadas, levanto el pie izquierdo, atrás largo, aterrizo. Te invito a que esté la rodilla en el aire si es posible, si no, manténla en el suelo. Mantenemos 3, torsión profunda, 2, 1. Inhala aquí, exhala, vuelve al centro, manos al suelo. Marca corredor, inhala y exhala, V invertida. Respira, 2. 1. Inhala talones, paso atrás, redondita espalda, plancha. Bajada chaturanga, 3 puntos. Vuelve a abrir tu garganta, suelta tu boca. Exhala, perro, cabeza abajo, bien invertida. 2 respiraciones. Muy bien. Coges aire, exhala, rodillas al suelo. 4 apoyos y levanto el pie izquierdo para sacarlo hacia afuera del mat y estirar la pierna derecha, variación de Vasisthasana. Empuja la tierra, tu muñeca debajo del hombro crece. Mantenemos 3, 2, 1. El pie de atrás, el derecho, sale hacia afuera, abro y estiro pectoral, los músculos de la garganta, la boca. Inhalo, exhalo, vuelvo. 4 apoyos, manos, rodillas en el suelo. Me voy directamente al otro lado, levanto la pierna derecha, la saco, estiro la izquierda, Vasisthasana con apoyo. Oportunidad de querer tocar el cielo. 3, 2, 1. El pie de atrás hacia atrás por fuera y oportunidad de abrir pectoral, pecho, garganta. Empuja la tierra. 2, 1. Vuelves. 4 apoyos. Inhalas. Exhalas. V invertida. Respira. Suelta la boca. Bien. Vinyasa, talones, pasito, redondito, plancha. Baja tu chaturanga, tus 3 puntos de apoyo. Y de nuevo, abre garganta. Boca. Perro, cabeza abajo. No corras por las transiciones, respíralas y encuentra tus espacios. 2. Muy bien. Siguiente inhalación, camino o salto. Alargo, me pliego. Brazos en cruz, creces. Exhala.
Piecitos juntos. Nos vamos a hacer el otro lado, ¿vale? Con el lado izquierdo. Así que buscamos Utkatasana silla. 3 respiraciones. Ujjayi. Inhalo profundo, exhalo manos al corazón, torsión hacia el lado izquierdo, metemos bien esa palanca, nivelamos las rodillas, alargamos bien los costados, giramos. 3. Muy bien, mira los dedos de los pies, te quedas, peso al pie izquierdo, 2 rodillas muy juntas, paso derecho atrás, intento que se quede en el aire, si es posible, si no la apoyas, y nos quedamos. 3. Inhala profundo, exhala centro, marca tu corredor. Coges aire, exhala V invertida. 2 respiraciones. Muy bien. Inhala y al exhalar vamos levantando los talones, pasito atrás. Vamos de nuevo con ese vinyasa que ya vamos integrando, esa bajada. Abre de nuevo garganta, boca. Perro, cabeza abajo, invertida. 2 respiraciones. 1. 2. Bien. Y vamos a buscar de nuevo plancha. Bien, puedes repetir de nuevo la opción de apoyar las rodillas y hacer Vasisthasana con apoyo o Vasisthasana plancha lateral cayendo hacia la mano izquierda. Y mantenemos aquí. 3, caderas arriba, quieres tocar el cielo. 2. Bien. 1. Pie derecho atrás, extensión de columna, abriendo el corazón, garganta, pectoral. 3, 2, 1. Vuelves. Plancha. Bajada, chaturanga. De nuevo, oportunidad, garganta, boca. Perro, cabeza abajo, invertida. Suelta el aire. Una más. Hacemos el otro lado. Plancha. Vasisthasana hacia el lado derecho. Apoyo, firmeza, caderas. 3, 2, 1. Postura salvaje. Abres el corazón. 3, 2, 1. Volvemos con suavidad. Plancha. Fluye lento. Garganta, boca. Disfruta esa apertura. Perro, cabeza abajo. 3 respiraciones. Muy bien. En la siguiente inhalación vamos a levantar los talones de nuevo. Pasito atrás. Redondito, plancha. Vamos a bajar y quedarnos tumbados en el suelo. Todo el cuerpo. Bien, estiro los empeines. Brazos atrás. Rotación externa de hombros. Busco flexionar rodillas. Busco empeines. Cojo aire mirando el suelo. Exhalo arriba. Urdhva Dhanurasana. Empuja empeines contra manos, proyecta el corazón. Mantenemos 3. Muy bien, inhala profundo. Exhala, suelta, brazos a los lados. Coge aire aquí, exhala, atrás. Balasana, importante aquí. Respiración abdominal. Suelta la boca, relajas. 2. 1. Muy bien. Inhalando redondito adelante. Al exhalar, perro cabeza abajo, Adho Mukha, sueltas. 2 respiraciones. Muy bien. Inhala pie derecho, atrás y arriba. Exhalo, paso adelante. Corredor lo marco. Inhalo. Bien. Y al exhalar, vamos a empujar bien con el pie de atrás y subir a estocada alta. Fíjate bien que los pies no estén cruzados, relaja los hombros, mirada adelante, proyecta ese corazón. Mantenemos 2, empujando el pie de atrás, bajando un poquito más. 1. Inhala en postura, exhala, guerrero 2, apoyando el pie, buscando la apertura necesaria
Bajo los hombros, activo omóplatos y mantenemos. Mirada por encima de la mano, dedo corazón. Muy bien, inhala profundo, última, y al exhalar manos detrás. Pecho en diagonal, abro corazón, rotación de hombro y reverencia, guerrero humilde. Coronilla hacia el suelo, brazos por encima de la cabeza. Peso al pie de atrás, baja un poquito más ese muslo paralelo a la tierra. 3. Muy bien. Empuja la tierra, elévate con confianza. ¿Vale? Manos en cintura, cierra un poquito el paso, si fuese necesario, gira caderas hacia adelante. Brazos de nuevo arriba. Jugamos con equilibrio, ¿vale? Pero sé muy consciente del pie derecho, empuja ese pie a la tierra y con determinación y confianza eleva la rodilla izquierda, equilibrio. Al exhalar la devuelves ese pie izquierdo atrás, enraiza y lo repites, empuja la tierra y elévate, confianza y aplomo. Atrás, aterrizas. Última, arriba, aterrizas. Inhala, exhala B, manos a tierra, mirada al frente. Inhala, exhala, V invertida. Sentirás más activo, más, digamos, con calor el muslo y el cuádriceps derecho que el izquierdo. Vamos a respirar aquí y ahora vamos a nivelar. Pero antes, levanta talones, pasito atrás, plancha. Volvemos a bajar para quedarnos tumbados, tumbadas en el suelo. Y repetimos Urdhva Dhanurasana, flexionando rodillas, cogiendo empeines. Inhala, exhala, arriba. Abrimos ese corazón, 3. Inhala profundo, exhala, suelta manos a los lados del pecho. Inhala abajo, exhala, compensa atrás. Un instante, respiración abdominal. 3. Muy bien. Redondito, 4 apoyos. Perro cabeza abajo, U invertida. 2 respiraciones. Y nos vamos, pie izquierdo atrás y arriba, exhalo, paso adelante. Corredor, miro al frente, me fijo muy bien en los deditos del pie de atrás y elevo, empujando a la tierra. Me quedo, estocada alta, unas respiraciones aquí, bajando un poquito más, muslo paralelo a la tierra. Muy bien, inhalas y al exhalar vamos a ese guerrero 2, apoyando el pie de atrás y siendo generosos en la apertura. Brazos en cruz, abriendo cadera y rodilla. 3, 2, 1. Muy bien, inhala profundo, exhalo, manos detrás, pecho en diagonal, abro corazón, guerrero humilde, bajo, coronilla, brazos por encima, firmeza en las piernas. Mantenemos. 3, 2, 1. Empuja la tierra para subir con seguridad. Eso. Manos en cintura y cerras un poquito el paso para dirigirlo, caderas adelante. Quedarte de nuevo en estocada. Recordamos el juego del equilibrio 3 veces. Inhalo, empujo, voy arriba. 1. Aterrizo, firmeza. Vamos, 2, arriba. Eso. Y última. 3. Y atrás. Inhala profundo, exhala tierra. Inhala corredor, exhala V invertida. 1. Muy bien, 2. Vinyasa, talones, pasito, redondita, plancha, bajada con control. Quédate en esa cobra, perro arriba, garganta, boca, perro cabeza abajo. 3 respiraciones. 1. 2, suelta, suelta, suelta. 3. Bien, inhala, pie derecho atrás y arriba. Exhala, paso adelante.
Ok, recuperamos nuestro corredor, firmeza atrás y estocada alta. Vamos a Natarayasana, ¿vale? Vamos a hacer de nuevo esos 3 idas y venidas. A la tercera nos quedamos arriba. Vamos allá. Mucha firmeza, crea estabilidad y enraizamiento con el pie derecho. Inhala y exhala arriba. 1, aterrizo. Repitiendo esto. 2, aterrizo. Y 3, arriba. Abrazo rodilla, mirada en un punto fijo, boca relajada, enraizamiento tierra. Chin mudra en la mano derecha, mano izquierda va deslizándose hacia el empeine, 2 rodillas juntas, 2 caderas juntas. Perdón, cuadradas. Brazo adelante. Empujo el empeine, que no se abra la cadera, que no se abra la rodilla y el hombro izquierdo cerradito. Entro en Natarayasana, donde esté cómodo, cómoda. Me quedo 3, 2, 1. Inhalo profundo, exhalo, centro, 2 rodillas juntas. Recupero adelante la rodilla izquierda y voy detrás, corredor. Inhalo, exhalo, V invertida. Suelto el aire. Y por la boca. En la siguiente, talones, pasito, vuelvo a ese vinyasa. Control. Garganta, pecho. Perro. Muy bien, inhalas, exhalas. Y nos vamos izquierdo arriba, paso adelante. Corredor, miro al frente, arriba estocada. De nuevo, mismas acciones, enraizamiento, firmeza. 3 veces subimos la pierna de atrás, con lentitud, sin correr, para crear esa firmeza en nuestro cuerpo y también nuestra mente. Inhala, exhala arriba. Atrás, inhala. Exhala. Atrás. Bien, nos quedamos. Arriba. Abraza. De nuevo la mirada, el enraizamiento, la calma. Y poquito a poco vamos buscando el empeine con la mano derecha, chin mudra con la izquierda, el hombro cerradito, cadera, rodillas. Y vamos adelante. Aquí. Que no se abra la cadera, cuidado con el hombro. Mantenemos 3, 2. Bien. 1. Inhala profundo, exhala, vuelves, no toques el suelo. Inhala, exhala, busca corredor. Inhalas, exhalas, V invertida, suelta el aire. Y vinyasa, talones, paso, plancha, bajada. De nuevo garganta, boca, relaja. Perro, cabeza abajo, V invertida, 3, 2, 1. Bien. Miramos las manos, vamos a acercarlas entre sí. Y podemos caminar o saltar, pies por fuera de las manos, bajamos. Caderas, aquí. Movemos un poquito hacia un lado y al otro. Abrimos el corazón, nos quedamos. Lo hemos hecho muchas veces ya, juntos, juntas. Esta apertura de cadera, ¿vale? En la cual vamos a relajar el suelo pélvico. Vamos a llevar una respiración al abdomen para que se expanda, sintiendo que las caderas se abren, se sueltan con el trabajo de la respiración. Y vamos a relajar de nuevo la boca y la mandíbula. Quédate aquí, 3. Muy bien. Inhala, abrimos los ojos, exhala, manos al suelo. Levanta las caderas a medio camino, sigues con las rodillas flexionadas y lleva el pie izquierdo atrás. Apoya la rodilla. Ok, la mano izquierda por fuera del mat, el pie derecho por fuera del mat en diagonal, buscando una buena apertura, si es posible, ¿vale? Si no, reduce. Mano derecha en la rodilla, abrimos. La cadera va a bajarnos hasta bajar el psoas que se estira, ¿vale? Atrás el pie hacia adentro o estirado el empeine, abrimos cadera y giramos en torsión.
Mantenemos 3. Inhala profundo. Exhala, vuelves lento. Estamos como derretidos con la cadera, así que regula y recupera atrás. Metemos el pie derecho y la rodilla izquierda en el medio del mat. Cruza la pierna derecha por delante. Abre los pies hacia afuera y siéntate para esas caderas que se abren. Ya trabajo más localizado aquí, soltando, dejando que se vaya abriendo un poquito más esta zona. Y vamos a agregar los brazos. Entonces vamos a llevar el brazo izquierdo arriba por detrás. Mano derecha nos ayuda. Y luego a lo mejor completamos postura enganchándonos. ¿Vale? Abrimos de nuevo la barbilla paralela al suelo, con espacio en la garganta, el empuje de la cabeza hacia atrás. Relaja la boca. Mantenemos 3. Muy bien. Inhala profundo, abres los ojos, exhala, sueltas. Vamos hacia adelante con las manos. Desarmamos el cruce de las piernas. Idea perro cabeza abajo, U invertida. Inhalas, exhalas. Miras las manos nuevamente, las acercas entre sí, dejando espacio por fuera y vuelves a Malasana. Camina o salta para llegar. Te vuelves a mover. De nuevo ese trabajo, ¿vale? Importante, boca, mandíbula, para relajar nuestra cavidad pélvica, nuestras caderas. Tratando de quitar rigidez y darle un poquito más de suavidad allí. Manos en Namaste, mismas acciones que hemos hecho hace un instante. Boca, mandíbula, respiración abdominal, suelo pélvico relajado. 3. Muy bien. Inhala profundo. Exhala, abrimos los ojos, manos al suelo. Levanta las caderas, medio camino, rodillas flexionadas y ahora pierna derecha atrás y rodilla al suelo. Bien, mano derecha por fuera, pie izquierdo por fuera, dejo que baje la cadera para estirar ese psoas. Bien, mano izquierda en la rodilla izquierda, relajo el hombro, giro atrás, abro. Mantengo 3, 2, 1. Inhalo profundo, exhalo, vuelvo. Me recoloco, regulo, meto el pie izquierdo y la rodilla en el medio del mat, la de atrás. Cruzo por delante para Gomukhasana, para mí la reina de las aperturas de cadera. 2 rodillas juntas, sentados aquí. Brazo derecho arriba por detrás para completar la postura. Mano izquierda. Apertura de axila, de hombro, garganta. Mantenemos, relaja la boca. 3, 2, 1. Inhala profundo. Exhalas. Soltamos. Vamos adelante, deshacemos. U invertida para estirar. 3, 2, 1. Bien. La siguiente te invito a caminar o saltar para sentarte al principio del mat y estirar un poquito piernas, no del todo, las mantenemos flexionadas, manos detrás, ¿vale? Vamos a hacer el parabrisa para relajar caderas hacia un lado y al otro. Un par de veces más. Y luego centro. Estiramos piernas, vamos a ir a Paschimottanasana para estirar un poco más la zona lumbar. Pies activos, inhala arriba, crece y al exhalar hacia adelante. Coges cantos externos, puedes coger los dedos gordos de los pies o a lo mejor quieres ir profundizando colocando el mismo taco, a lo mejor puedes ir por delante del taco a coger tus manos. Varias opciones. Nos quedamos. 5,
Inhala profundo, mirada adelante, sin soltar, exhalas. Inhala arriba, exhala, relajas. Manos detrás, podremos ir a una mesa, ¿vale? O Purvottanasana, estirando piernas, inhalas y exhalas arriba. Mantenemos 5. Estira la garganta, 4. 3. Antes de bajar, mira el ombligo. Y luego bajas. Estupendo. Nos vamos al principio del mat. Ok. Y vamos a ir hacia el suelo. Lo que vamos a hacer es que nos tumbamos y damos un impulsito para ir a Halasana. Cuidado atrás. Rueda. Nos quedamos aquí. 5. Poquito a poco, Sarvangasana, manos en la espalda. 5. Bajamos medio puente. Si no bajas directo en medio puente, bajas redondito y desde abajo subes a tu medio puente. Mantenemos. 5. Muy bien, inhala profundo, exhala, bajamos. Te tumbas con toda tu espalda y vamos a ir a Matsyasana. Metemos las manos debajo, vamos al pez, buscando abrir el corazón, coronilla atrás. 5. Estira bien la garganta. Muy bien, inhala profundo, exhala, salimos de postura. Círculos con las muñecas, rodillas al pecho. Balanceo. Puedes llevar la frente a las rodillas para estirar tu cuello. Y tumbarte, torsión. Piernas cruzaditas. Puede ser doble cruce, ¿vale? Derecha sobre izquierda y te dejas caer hacia un lado. Y miras al otro. Mantenemos 4. Coges aire, exhala, vuelves, cambias el cruce y te dejas caer al otro lado. Nos quedamos 4. Y volvemos. Ok. Abre las rodillas, juntando los pies, brazos atrás, Supta Baddha Konasana. Antes de nuestra relajación final, nos quedamos aquí un instante. Relajando ingles, el abdomen, la caja torácica, la garganta, la boca. Y poquito a poco deshacemos los brazos, juntamos piernas, vamos a Savasana. Un minutito. Es cierto que puedes parar el vídeo y quedarte mucho más tiempo, vale, que te lo recomiendo, 3-5 minutos estaría ideal, pero ahora aquí un minutito con suavidad, dejando que todo se relaje. Inhala, exhala por la boca, deja que se suavice el pecho, la garganta, las clavículas una vez más. Y entrégate a la suavidad de la respiración.
al peso de tu cuerpo y entrégate a la calma de tu mente. Entrégate aquí a Savasana. Inhala profundo, exhalas. Siente el peso de tu cuerpo sobre el suelo. Y vamos moviendo los dedos de los pies, los dedos de las manos, la cabeza. Te invito a estirarte, llevar los brazos atrás, bostezar, suspirar. Flexionar las rodillas, a darte un abrazo. Desde aquí vamos a volcar hacia el lado derecho y poquito a poco nos vamos incorporando para sentarnos, buscando una postura cómoda, llevando las manos al corazón y la barbilla hacia el pecho en señal de agradecimiento, de reverencia hacia nosotros mismos para agradecer nuestra energía y nuestro tiempo. Y cantamos el mantra OM para cerrar esta práctica, cogiendo aire. Namaste. Muchísimas gracias por compartir una práctica más conmigo. Espero que os guste. Recordar hacerla varias veces entre semana, 3 veces sería ideal para que puedas ver el avance, puedas sentir también la relajación, ese trabajo de mandíbula, ese trabajo de apertura, de soltar. Y estaré encantada de leerte, de leer vuestras experiencias, vuestros comentarios y sugerencias. Namaste, nos vemos pronto.